Díos fhreagairt agus fáilte go dtí Chaithimh Aimsire. Ceoil cad is brí le Chaithimh Aimsire? Well, tá a lán samplaí an seo. Mar hampla ag fécinn ar an telefís, ag éisteach le ceoil, ag dul ar líne, ag imirt sport, ag seanam ceoil, ag léamh. So sin Chaithimh Aimsire, hobbies. So tasca hain, fécar na pictúr agus matcháil. So fécar ag fécint ar an telefís. Céin iver a hain, iver a dó, iver a trí, iver a cahar. Céin iver a dó. Anna tá an colín an seo sa pictúr ag fécint ar an telefís. So iver a dó. So tasca hain, matcháil agus scríomh an lista isteach do chopleir. Ceoil, scríomh an Gaeilge agus scríomh an Béarla. Anna tasca dóanis. So tá focail an seo, matcháil na focail. So tá síocánta, crua, tatnamhach, don séireach, leadránach, suamhnach, currathach, dúchlánach. So, tá an Béarla an seo, challenging, boring, peaceful, ach, níl siad in ord. They're not in order. So, scríomh an iver agus an litter. So, matcháil an Gaeilge agus an Béarla. Síocánta, cad is brí de síocánta, féach de foclóir. So Beidh úsáid riamh foclóir. So an online dictionary, www.changlan.ie, no, www.foclóir.ie. No, má tá leabhar a gut. Má tá foclóir crua. Bhí a hard copy úsáid é sin. Agus an sin, féag síos, scríomh agus leabhart. So is má liom a bheith ag léamh. Ceart. I enjoy or I like to read. Is má liom ag léamh? Mí ceart. Okay, so we must put in a bheith. Is má liom a bheith ag léamh. Okay, féag tá buacail an seo. Is brá liom a bheith ag seanam ceoil. Ceoil. Scríomh agus leabhart. Tá ceist an seo. Cad é an Chaithimh Aimsire is fear leat. What is your favourite hobby or pastime? Is even liom a bheith ag blank mar tá sé blank. Céard fútsa. Mar hampla, is even liom a bheith ag imirt pella. No, is even liom a bheith ag seanam ceoil. Céard fútsa. What about you? Is má liom a bheith ag blank mar tá sé blank. Céard fútsa. An bhfuil ein Chaithimh Aimsire nach málaat. Is grán liom a bheith ag blank mar tá sé blank. Mar hampla, is grálum, no ní maith liom, a bheith ag fécint ar an telefís mar tá sé leadránach. Ceoil? So scríomh do chopleir. Task 3. Chúrsaí ceoil. So, an maith leat a ceoil, ag seanam ceoil, ag éisteach le ceoil. Okay. Cén cineál ceoil is fear leat? Cén sort ceoil is fear leat, in other words? Is é blank an cineál ceoil is fear liom mar tá sé blank? Okay. Is é Beidh pup ceoil an ceoil is fear liom mar tá sé simil. No currathach. An seanan tú ceoil, seanam an busca ceoil, seanam an concertine, seanam an fiddle, an banjo, agus an blank. Okay? So that's just an option there, guys. Okay? You don't have to do that. So tá rawa gut an sin. Choice. Okay. Matcháil. So tá a lán uirlisí ceoil an seo. Féach
sa fictúr. Uairle sí ceoil, mar hampla, bárán, fadóg mhór, concertín, busca ceoil. Okay? So tá lán. So, do cópléir, tá rogha agat an seo. Either A, scríomh an liste is teach sa cópléir, an Gaeilge agus an Béarla. No, scríomh an pictúr, tarring an pictúr is teach I do cópléir. So you guys who like to is má live bheith ag tarring pictúr, tarring na pictúr is teach sa cópléir. Okay? So you have a choice. Tá rogha agat an seo. Agus sin task a 3. Task a 4. Seo léamh thuiscint daithí ó drónaí agus tá ceisteanna an seo. Profile, so just línas teach. Anam, ís, áit bhreithe, cór é, uairle sí ceoil, bárán, concertín, cad a cheann sé, cad iad na chúrla sí ceoil, instruments. An cineál ceoil a cheann sé, the cineál, the sort, the kind of ceoil, music a cheann sé that he plays. An cineál ceoil a thaitníonn leis, that he enjoys. Buach faointí a héal, the highlights. Album a deisig sé, an album that he released. A Siomh Gréasáin, www.blank.ie, sin Siomh Gréasáin. Okay, ceist agus fhreagairt an sin.